Avarayı жақсы көп көрүшү ойнай турган гана бул өзүнчө аварай болуп турат, жерибиз дагы кичине бирок көтөрүлдү жерден чүрөгөн эле Рустам Тумалиев. Урматтуу көрөрмандар, биздин атактуу оюнчуларыбыз бүгүн мына жарым финалда болгончу өткөн 17-секундда, биринчи таймдын 17-секундасында Рустам Тумалиев Сарыөзөн Чүй курама командасы алдыга чыкты, эсепти ачкан Рустам. Жана айтып кеттик, биздин 10-чу номерде белгилүү атактуу оюнчубуз. 1989-жылы туулган Рустам деген Сусамов жигит атакай оюнчубуз. Мына оюнду чүй дегенде эле эсепти ачып берди. Ысыккөл командасында Чыныбек уулу Руслан 1-чи номерде, Дүйсөнов Нурлан 2-чи, 3-чү Иманбеков Акбар Урмат 4-чү номерде, Абдыкалыков Айтбек 5-чи, Эмир уулу Ункумак 6-чы, Акенов Тынчтык 7-чи номерде, Конушбаев Жаныш 8-чи, 9-чу Айып уулу Тилек, 10-чу Болот уулу Асим, 11-чи Саип Асылбек, жана 12-чи номерде Чыныбаев Чынбек уулу Асман. Команданын жетекчиси Абулаев Саламат, тренери Карабалаев Жолдош. Булак кайрадан көтөрүлдү. Азыр көрдүңүздөр биздин сол жактагы турган сары футболкачан командалардын өнөгү бул жерден Аскат окшойт. Аскаров чабуулда. Сарыөзөн Чүй командасы, урматтуу көрөрмандар, аба ырайы дагы мына ушул багытта болгон мүмкүнчүлүктү түзүп берүүгө аракет кылды. Кудайдын көзү бар деген бекерден айтылбаса керек. Тек гана оюнду көрсөтсүн, кечээкидей чаң жок. Бүгүн балдарга могу жерде өзү салкын абада такнакай ысыктуу оюн көрүп берет деген ишенич. 1 саат бою биринчи оюнга, андан кийин 1 саат экинчи оюнга болобуз. Булак азыр жерге түшүп калды. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, оң жактагы Тайгазанды кайтып аткан Ысыккөлдүк жигиттер, Ысыккөл командасы. Айтмакчы, бул эки команда биздин 3 жыл мурда Ош жергесинде өткөн, Төлөкөн айылында өткөн ат майданда республиканын чемпионатында финалда ойногон эки команда. Сарыөзөн чемпион болгон, ал эми Ысыккөлдүн жигиттери 2-чи орунду ээлеген билесиңер. Ошол былтыркы өткөндө чемпионаттагы финалисттери десек. Oyunumuzdu başlandı, hurmatlı görünler jeke. Oşonu менен бирге hurmatlı görünler, биздин быйылкы чемпионатыбыз ушул оюнду негиздеген улуу агаларыбыз, инсандарыбыздын жаркын элесиндерин алып бул күнүдөн өтүп кеткен ушул оюнду ойлоп тапкан Болот Шамшиев агабызды, Темир Дүйшекеев, Болот Шернияз сыяктуу улуу инсандарыбызды эскерүү катарында дагы өткөрүп атабыз бул турнирди. Ага туугандары бардыгына дагы бир жолу ушул рахмат, ушул жерде балдарга келип өзлөрүнүн чайын берип, Куран окутуп, элдин батасын алабыз деп келип, жигиттер жалында ойногон жигиттерибиз. Ушул улакты чаң эрежедеги оюнду элге таанытып атат, дүйнөгө таанытып атат. Биздин Тайгазаны менен курулган ажайып кооз оюнубуз быйыл 25 жыл болуп атат, урматтуу көрөрмандар. Бардыгыңыздарды, көкбөрчүлөрдү дагы, көрөрмандарыбызды дагы ушул юбилейибиз менен куттуктап коелук. Федерациянын атынан жана улуттук оюндарды өнүктүрүү дирекциясынын атынан силер үчүн колдон келген аракеттерин кылып, ушундай оюндарды көбүрөөк өткөрсөк деген ой тилек менен ушу федерациянын жигиттери, жетекчилери бар. Өзүнүн правлениясы, улуттук оюндарды өнүктүрүү дирекциясы, биздин агентство, спорт агентствосу бардыгы тең ушул спортту өкмөт баш болуп, биздин президентибиз колдоо алабыз деген жакшынакай ойлор, тилектерин айтып атат. Баары жакшылатып кечиресиздер. Улак кайрадан көтөрүлдү. Аскаров Көкмөнчөк деген аты менен биздин дагы мыкты жигитибиз мына бүгүнкү оюнда жакшылап көрсөңүздөр болот. Чыныгы оюндар бүгүн башталды деп айтабыз. Бул финалдан да күчтүү оюндар. Себеби командалар финалга чыгыш үчүн жанталашып ойнойт да. Негизи ошондой оюндарды бардыгыбыз полуфиналды, жарым финалды жакшы көрөбүз, финалга тете оюндар деп. Демек биздин оюнубузча 4 команда ойноп атат, 4 тең финалга татыктуу командалар, 4 тең жеңишке татыктуу командалар. Бүгүн алардын экөөсүнө биринчи болуп оюн талашына чыкты. Оюн кызуу өтүүдө көрдүңүздөр, сол тараптан оңду көздөй чаап келген кызыл сары футболкачан Чүй областы дагы да чабуулда. Ысыккөл командасы өзүнүн Тайгазанын кайтарып атат. Мына мондай таза оюн талашында оюнубузду көрүп ырахат калатып отуралык. Учурда
iki komandanın oyuncuları ortada ulaktı. Talaşıp ulak azınca dagı da bolsa bizden çüylük jigitler eken Rustam Tınaliyev buna atqa oturgan kebetesin gördüңүздөр. Лампасчан bir генералдын шымын кийип алган экен бу жигит. Rustam Tınaliyev деген. Kırgız Respublikasının kurama komandasının oyuncusu. Көп жылдардан beri бұл жигит өзү айтып атабыз 89-жылы туулган. 31 жашта. Быйыл 32 чыгат. Кудай буйрса ошо жигитибиз баарыбыз балдарга аманчылык коелуп, ден соолук каалайбыз. Балдарыбыз бөлө кырсыктан тышкары жаракат албай, травмалбай аман-эсен оюндарды аяктап үйлөрүнө барса, мына биздин уюштуруучулардын негизги жеңиши, негизги максаты ошол. Ал эми байгелерде албетте спортто жеңип чыккан командаларыбыз. Алар birinci, ikinci, üçüncü orama baygeler var. Dördüncü, 4 komandanın kimisi şu baygeleri gelinler. Demalış günü 24'ünde Jekşen bugün finalde oyunlar. Bulat 3. 4. kandanın birinci, ikinciye oyunlar var. Ağaçayı ondan da kızıktır desek yarın final. Bulat dağlı Rustam Tınaliyev'de Hünöktör'ün jardamı menen emneğilerken alacakta dağı İlyas İsakov Önüne jardan berip жол açıp bergen hareket kıldı. Kayradan sorulup çıktı. Tınaliyev'e bu жерде mümkünçülük. Ama o жерде ulak bilen kандай görmüdür. Göldük jigitler bayıp tınçtığa kelip jetken iken ulakka alıp ketti bu balaga Azammat. Buna bu özünün jigitlerin görmüdür. Geçerden beri 3 gün boyunca okenip tınçtıktı biz gözgör. Görüngen balaken maktap atağız bunu gösteriyorsun. Estek kağızga yazıp belgilep atağız. Ballar tınçtığa kelip 26 жашта, быйыл 26-га толуп, кече күнү бутунан жаракат алганын билесиңер, скорый менен тез жардамга салып барып, бутуна 5-6 шов тигип кайрап келишти. Ошого карабай ойноп атат бул бала. Мына момундай балдарыбыз ойноп атканда мен ооруп атканын, жаракат алганын билбей сезбей калат. Оюн бүткөндөн кийин балдарыбыздын баары эле bir yeri ооруп жүргөнүн байкап калабыз. Азыр эми кандай болор экен? Эми сары өзөмчү өзүнүн тайгазанын айтарып атат. Көрдүңүздөрбү бул жерден балдардын оюну, бул командалык оюну, тактика. Аутка сүрүп чыгарыш керек, экөөлөп, үчөөлөп, көрдүң жигиттер чыгыш керек албетте. Бул жолу айтып түшүндүрүп туруңуздар, бул жеке деген эмне деп. Бул хоккейдегилер брансоне деп, ким утса ошол чабуулга чыгат. Бирок биздин эрежебиз боюнча uzun oyun talası futbolduk talada 200 metre uzunluğu tuğrası 70 metre bolgan oyun talasında ötkөрүлөт. Har bir komandada 12'den oyuncu bir uçuda 4'ten bala oynap hokkeydin erecesi menen oynayt dep aytып turuңуздар. Moskvadan kelip atat buyakta bloggerler, chet ellerden kelgenler бар көрдүңүздөр. Башка булак жерде мына каратты караңыздар, кара байыр деген ат менен азыр Руслан komandanın kapitanı Azim ken agar oyuncular attalmaştırgan ken Azim özü şadılуу jigit boyu japısına karatты mingen eken emnesi olsa dagı enkegenge oңой болот, enkegenge жеңил болот деп атактуу Кубантай менен экөө эки атактуу oyuncu айсындар жаш кезинен бери 18 жашынан бери мына көзкөрүнүп калган бала бул. Талас командасында, Калбулан командасында, Жетөбүз командасында, Ысыккөл Курама командасында Мураста ойнаган жигит. Мына азыр бүгүнкү команда негизги оюнчулардын бири биздин Ысыккөл командасынын ортодогу оюнчусу 3 аты бар. Мен билгенден балдар айткандай 3 мыкты аты бар, ортого тура турганына. Алар универсал аттар алдыга чабуулга да чыгат. Керек болсо коргонуу чеберине кайтарат. Мына ушундай оюнчуларыбыз ондай аттарды дайындап атат. Буларга рахмат айтып коелук. Булар ортодо чийимден чыкмайынча калгандары билбей туруш керек. Нерларын билбей турат. Кубантай өзүнүн тораты менен тосуп жолтоо болуп атат 12-чи минутта. Ар жагынан эми көрөбүз кандай болор экен. Юсупов Нурбек. Ал беректе, айда, биле. Ат менен Mukayip Belek. Al bilek be. Gireme. Al eline. Burada ben kararlaş, ortak tecrübe alayım ondan.
Bizim aytабыз, Чүй областы менен Ызкөл областы. Өткөн чемпионатыбызда финалда ойногон эки команда мына бүгүн жарым финалда дагы ойноп атат. Бул командалардын бири кайрадан финалга чыгат. Демек эки команда күчтүү. Ушул балдарга биз ийгилик кубаныч менен Азим. Аттарды көрдүңүздөрбү? Мына жаңы Карабайырды карагылачы. Бутейр менен ойноп аткан бул эки баланын оюнунан да аттарды оюнуна көңүл бургула. Көпкөрүчлөрдүн баарынан жакшы билесиңер, күйөрмөндөр жакшы бул жагына баа берип аттарды. Негизи жана айтып атпайсыз, биздин тууганда коңшу мамлекеттеги кантип үйрөтөсүңөр бул кызды. Ушундай аттарды. Өзүнчө үстүгү болсо керек. Андар аны үйрөткөн айтып эле жатышат, бирок баарынын да колунан келгенин керек. Азин дагы ортодо кулакты ийинип атат окшойт. Сол жагына Azaldı. Gel aldı değil. İyini kандай olur ekan bulu. Эки күчтүү балабыз. Көтөң балбан. Эгерде Кубантайдагы такымга басып калса бош такым болуп. Азыр оң бутун көтөрүп атат. Такымга бассам деп турат Кубаныч. Эң биринчи чемпионатыбыз болуп, анда клубтар арасында болгон. Клубтар арасында биздин Сокулук районундагы Рассвет командасы чемпион болгон билесиздер. Андан кийин экинчи чемпионатыбыз биздин Талас жергесинде ажайып Карабура районунда Бакайыр деген айылда бир өзгөчө бир коктуда тайгазан бар. Бакайыр айылында экинчи чемпионат өткөн, айылда өткөн болгондо чемпионат шаарда болгон эмес. 2004-жылы Таласта Бакайыр айылында өткөн. Анда Талас областы чемпион болгон. Ушул командасы чемпион болгон. Адрен улакты алды Жаныш. Жаныш деген жигит кудагы. Кандай ат? Аты бүгүнкү оюнда ылдамдыгын жакшы көрсөтө албай, бир жакшы ачыла элек бөгөт. Бул биздин Жаныштын Актылек деген аты кече чуркап атканын көргөнсүңөр, мына алуу үчүн жүргөн. Азыр эми дагы убакыт бар, анан көрөбүз. Жанышты дагы Жаныш эң мыкты улакчыларыбыздын бири командабызда атайын ортодо. Айтсак болот, Ызкөл командасында ортого 3 аты бар. 3 аты бар. Булардын чемпион деген аты азыр көмүскөдө жашырып турат. Бир жагынан улакка жетип жанталашып жабышып баратат. Эмне болор экен? Бул жактан ким Нурбек экен. Алды Жаныш кайрадан жакшылап басты окшойт. Өнөктөрүн эмнегедир аты жакшы чуркабай жатат бул жерде. Üçüden Arisbu Tunç Allayev деген атактуу жигитибиз бар болчу. Быйыл 31 августтагы салтанаттуу ардагер оюнчулардын катарына кошуп, чоң мелдештен чыгарышты, узатышты. Белек берип, Чүй областынын жигиттери машина, автомобиль белекелеп кайтып куйга салууга чыгарышты. Улар кайрадан көтөрүлдү Азим. Чаптыган көрдүр. Азим ай жигиттин бири мына өзүнүн чемпиону. Мына чемпиондун минген экен. Азим жана айтып аткан чемпион ушул биздин дагы эң кызыктуу оюнду көрсөтө турган мыкты аттарыбыздын бири. Көкбөрү деген кинону көрдүңөр беле? Баарыңар көрсөңөр керек, Руслан Акундун тарткан Русландын Көкбөрү деген фильминде ошол негизги каарман болгон биздин Ахиллес деген татынакай атыбыз бар. Командасында эсине келгенче эсеп ачылып кеткен билесиңер. Андан кийин мына киши өзүнүн токтотуп, андан кийин голдук балдар кадимкидей атаандаш болуп атат. Керек болсо алардыкы позиционду ай жерде кандай ачылып калды. Ой, жигиттин биле. Ол жерде Аскат 19-минутта. 19-минутта Аскат. Көрдүңүздөрбү? Өзү улак менен кең бою бар. Монтип Тайгазанын кырына чыкканда чыныгы күйөрмандар келип ушул жерде турат, могул жерде. Монтип столбада зымга байланган чымчыктардай болуп караңыздарчы баардык. Балдардын турганын күйөрмандар ушул балдарга рахмат айтып коюшат. Оюнду силер үчүн өткөрүп атат. Бирок көрүүчүлөр Акылтенен өтө
Akırkı minuta жетişесиңерби bir saatты qarab turabыз andan keyin tarixga vaqtımızdan dagı жалгыз чыккандай болду эле жок ар жагында тосуп калган экен кара босат менен эмне болор экен эми көрөбүз дагы Tayqazanın жанталашып кайтарып аткан Ысыкөлдүк жигиттер чабууда Чүй облусу 20 sekund kaldı. Al karab. 10 sekund. Stop. İkinci time. İkinci time'a geldik hurmatly görürmanlar. 2-0 Çüy oblastın kurama komandası menen Ысыкөл kurama komandalarının ortasında tınçtık. Okenov tınçtık degen jigit bizning. Bugünkü finalarda oyunda da көрсөттү. Айкашкасы менен жакшы жигит кечээ айтып атабыз балдарыбыз травма тарап менен чемпион деген ат менен айтып атпайсызбы? Bizim Ахиллес өкө жана биздин звездалар Көкбөрү фильминде тартылган аттарыбыз бар Кудай берсе. Üstünde Azim деген татынакай жигит жана да айтып атам бул жаш болсо дагы өтө тажрыйбалуу өтө балган жигит. Özüm jakka geldi. Ayağına ne gitti? Yok, başkanmış. Ay bu jolы endi Кубантай. Ay endi kirede kalганlar өнөрү. Кубантай бул жерде тулакты басты жана эки жолу билесиңер Азим алып алмак салмак ойноп атышат өкө. Бирде Азим бирде Кубантай. Эми Тайгасандар алмашы ылдый көздөй чабуулга чыгат экен. Sarı komanda, sarı formasyon komanda. Şöyle boydan jirip barada kanagla çıktı. Hatta alından da jirip Kubantay жетти. Ерте yürükü. Жанагы нау жерде Чүй областын жигиттерин көрдүңөрбү эми ошол жерден. Да, талисман geçip koydu. Жигиттерин бири-бирине гана бөлүп алып ойноп аткан экен. Эми гана ортосуна кирейин деди. Жардам берейин деп атат бул жактан. Önüne Kubantay, dağın ulaştırması bile Kubantay, sol dağın ulaştırması elbette sözsüz. Yolda girmece de girmeyecek. Yolda yakşını varsa olmak ortasız birisi. Atların bütünlerine negizgir oyunu atkan bilesinler. Katı korkunçlu Jagday, Ысыкөл жигиттери карыган Тайгазанын айтып тура дагы эмне болор экен? Бул жерде жалгыз өзү салганга оор болуп калды окшойт эми экөөлөп барыш керек ал жерде дагы Назаров Ağlı okşayıp 5. номерде Farkat tagı var al жерде Берек Мукаев. Gittim. Buna bunday oyunlar jana aytып atпайсызбы? 4 komanda bir-birine teң келген командалар. Булардын өзүнүн Hem o yerden akırı ulaktı salıştı. Bulbek bilen Kubantay, Yusupov Nurбек 3-0. 4. minutada Yusupov Nurбек, Kubantay ekölüp. Ortada meyradan en görevisi aparatı en var kalbanlarımızla bir yakta aska 90 yerden negizinen şu jagынан 8. nomerdegi İlyar, şu geçeğine dağı Askat albatta elçi var ekan bizni tumanida Emirlan degan jigit yanadagi elçi
Değil diyor yani. Üç yol hareket kıldı ulaka jetpeydi. Onun için tiyip kalıverdi. Albatta Arbin komandanın özünün muhtaçları var, jekene. Onda biri ortaga tushib qolgan ulaqdir. Bari jalpı yengib atqanlar, bu özünçe bir ötmanlar, özünçe taktika gerek. Balların göğüyle yeni verbesi gerek, ayrımların özünün rolu var, atqarucu. Korgunun çevirini aytaram degen yetkilimiz Arslan. Isıköl komandasında başta 12. nomerde Arslan degen jigit 12. Manir Çinmekulu. 19 yaştagı bola. Gittik kemesi bulundu, akbarlar. Savaşta da atkar ya Arslan'ın adı Zidane Turbaylı. Bilingen adı. Zidane'nin tanışkarasına eken bildirttim. Şurada. Neyse kahvesi var mı? Kanda çok mu? Alın. Alın. Yok. Kuman degen atkar. Kuman degen atkar. Yeni olsa kumandan jarasat degen özün. Bölümüne jarasa atı dağdan kumanın özü. Kulak yerde gayredan. Kulak yermanda karakterimizden ilk balaga var. Bilingen atlarına tanımları karasanızlar. Bilgin atı mutlu olsa. Bilgin atı, bilgin... Oyunsuz. Anlagay. Bandan olsa şu bilgin atı dağına beraber azimlerin kuantayı. Genel ayıp ettik. Ortada oyun ama çağında çağıttık. Yağdır yüzü. Bırak. İyi mi oyuncu da jakşı gördü. Yüzüm gördü. Şöyle para da çıktı. Patlatsa çekildi. Farkat mıyım bu antay? Nurlik. Kuman benim. Aramızdan arttı işte. Türkçe'de bolvana giriyor da farkat mıyım? Beşiktaş'ın farkat mıyım? Azamat Baldan bu ilgili dağı. İşte aşamaya 8. minutada 4. ulak salındı. Ortada Kuantay canım. Hayda! Bir ulakta aldı, saldı, gitti. Bir saldı. Şimdi daha çıkan oyuncu Bandarımızdan gösteriyorsun. Gözleri canavar kaldı. Aynı tarafta ağzına gittiğinde şu dağında olsa korkutur. Şimdi bir sürü oldu silahlı bir bandarımdan soğuyor. O sonunda olsa duyuyor, bir tarafta. Ağzından bandarımızdan. Onun için öyle kadar. Geçeceğim. Yanlış, yana intimak, altıncı numara bizde, 20 tane Isıköllük birliklerde oynamızdan bakar, yanlış. Elço. Bu boy komanda pistin bir de tabiriler olur. Tabu. Fakat tabiriler olur. İyi çıktı bir hafta 12'sinden beri taşak koydu. Engör, belek pırat, engörç.
Ben koyun dedi be. Жарайсың Белекбрат, жарайсың. Azim Zola Tuğlu Kısıklı komandasından tarafından Arabayır diyen Cay. Ванта ені рудым табалса керек түр атанбашының атына қандай тұрыш керек екен. Өзі дағы жана бір-екі жол аңғыр қойып, намыстарын қалдыры, артындағы мына ең олақты, ең атқан команда чабылға шығады деген үстісінде болады да. Вантай алып адам чабылға шығады. Айрадан Сарыөзен командасы чабылда. Бұл бандардың ойын көрдіңіздер, тәжірибелі бандардың тоғылықташпой, таза көрінеткенде жақшыда көрінеткенде. Ең ойлап ортасын қарқарда көрінеткенде. Аржағында өрегі бар, кемесі ол қарқат көрген. Алванда. Жаралы. Kimse olacak eder. Yıkan da olacak. Dördüncü minuta. Önde kızık koyun olmadan. Vaktimizi ötürüp yakalat. Bu kuşlardan 14. minutasında aylardan oluyor. Kızıkköy komandasının aylardan televizyon kızık koyun olmadan. Korkumuştu Jaktay Jaktay. Sağ salındı. Kuantay. Kuantay. Yanıp söylümüne. Hatta nol oldu. Keyif'teki mümkünçülük düşündü. Bu jakta gördüğünüzler sol жағында İlyas Janışты jolop koyup solgan turba baylap koyup duruyor özünçedeçi. Sekbek alat basaq. Ulan özü de getirdi kapıra. Qancha жылдан beri oynab жүрген балдар, tajribali балдар. Tepte qoloqtashpay aytib atpaysiz. Çiğerçilikteri tak ana oşunda görünetkende mıқты аттарды байқасақ болады деп екі-екіден bir-birden болып жеке-жекеден көрсек болот деп екі-екіден ойнап атат. Адил эми Çağılda Sarıözen komandası Avut Kavar birinci oyunu oldular. Kısıkköy komandası ikinci oyun verilen komandaların arasından jondama alıp yarı finalga çıkıp bugün birinci oyun kaydeden birinci oyun ötközüp atar. Birden komandasına Montay zonu olsa muhatqa ekan. Oyun ortada jeke. Здесь лоры не было. Ketib qal Quantay, ketib qal. Ketib qal Quantay. Штамга. Birde 17. minut ayakta olan Yetti. Rustam Engey! Ket abi. Girgis. Lazo üstüne çık Allah'ım. Yenilgiden çıkmayın vallahi. Canış yaxşıya götüreyim diye bile. O şerde de Üç durar. oyuncusu oyuna gelip Arapta turuştu kaptanlarından. Birisi olsa jolta var. Aslında bir var ya oğlum. Kurtkacım yoktu. Finalga kalıp kalıyor. Geldin mi?
Elçi. Aptallaştırgan elçi. Sesinde temin oldu. Mesela altı bek mi? Bu teriymiş de başladı. Dereymiş de yapar değil. Ullap kovalanır. Süzgünden girigin ortaya ekan. Gidip paket alıştı. Ya, paket alıştı deydi. Oşağına. Yumuluk koymuş. Attı olur. Azamat, endi emenle kalat, ben kalganını bilbeydi. Ne çıkaldı ya? Out. Vaşça inspektim ben. Vaşça ekinci time olur. Abi bana ayda ya. Öte katıştı oldu ki mantay bir. Aferin çayı get kal üç attık. Yok bir laf kendine çiğdi ortada çıktı. Nima qarash siregen. Shunisi bor ekanda. 5, 4, 3, 2, 1, top. Aa oldu. Taqdir etsin. Üçüncü time. Geldim ulan. Böyle. Bak cilde. Çatat ulan o talisman çatat. Başka oyundan işte. Bağlar bir daha vermiş. Büyük oyun. Em. Stop. Yaxshi. Tuttu adam. Altından. Ya. En bir alandayın dedi Rustam. Maç batay bitkince 3 minut 47 sekundda bitirdi. Seyit Bekir'de ulan Murat bu. Bas. Yok. Al bunu şunda. Rustam çık ket. Yaşta gidiyorsun. Sakit. Bakire çıkarınca. Rustam git. Kulak yerge. Üçüncü time. Hurmatlı görmanlar, bundan keyin bizde ikinci yarı finallik oyunumuz var. Talas kurama komandası bilen Oş oblastining kurama komandası betleşi. Ballarga kulak kagışkın koyup akırındap atlarni bastırıp dayındayveringizler. Emese Outqa cho'la bo'ladimi? Hayır. kim mamleketden oyuncu başlayacak. Adem hayradan
çabuk Uskoy menен Sarıözün ortasında oyunda Taşın görüp atağız, çıkarlar bir oynadılar. Bulakты tağazanға salбасаңар да қайран берілеші, аттың бір дүркіз келеді. Дүркіз, добушу дүркіз. Şu. Ortasından gireyim dedi Rustam. Çok panik bolmay kaldım. Kayrayım deyip. Atandaşın bölüp жарыш керек екен, Rustam жақсы ойнатып баратат бұл жерде. Жүріп кеткен, жігіттің гүлі. Жаныш қой деймін. Ойнатып атқан Жаныш. Бұл баладағы жарақат алып қалды екінші ойында. Кетті удаление. Аут. Бұл жағынан оштан бері келіп жатыр көрермандарыбыз. Азыр екінші ойынға да қызықты ойындарға күнә болабыз. Ошоменен бірге Рустам Таналиевті бұл жерге 2 минутқа жазамамға байлайбыз. Бері кел, тушайбыз ушу жерден. Жана келіп ат менен урдуруп койду деди. Калыстар тогу алыстын чечим Рустам Таналиев деген жигитибиз. Ошол менен эмеш ашпай кыймылдап айтып. Алтын ойнаса эле команда утуп атат. 2 minut hesap alsam, ondan keyin atırılıp çağırlasınlar. Olmasa özümün ardakta zapasta turganda 1 minutlarla gayrı oynap kalasın. Bu yerden tuttura 2 minut hesabı oynayın. Jarmaşar. Kulaklarına Golduk jigitlerden Azamat. Давай yaxshilab basın. Tilek mi? Tilek. Yok öyle oynat. Yemi. Vergiley bir la. Ben kola buyurmadım. Atıda gülgün Farhat Beşik'ti. Sonradan atanlaştı. Ne böyle Farhat yanlış mı? Azim mi? Vay, çok gitti. Sıravaldı. Ana şunday Seyitbek, düşünüps bolup kaldı. Atandaşın da kolu çarçap kalgandı. Yok oşunday olsa da dağı yağışın. Yine tulakta. Akırın şaktasın bandarız. Jığılıp kalbasında öyle tulayız. Dağını Seyitbek'te sol жағында basıp ortaga alıp onun жағына baskan. Hoppa! Mına konday. Olak. Almak salmak. Ынтымақты bir-birine улап өткөрүп берип атышат. Hadi görürüz. At жүрбей алды. Емко. Ana ушундай кызыктуу бирде өйдө, бирде ылдый, бирде жогору, бирде төмөн, бирде ылдый Кытай казанга, бирде өйдөн Кытай казанга чабуулдар болуп атат. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр. Ылдамдык дагы күчөгөндөн күчөп барат. Кире Рустам, кир оюнга кошул. Ошентип урматтуу көрөрмандар, биздин Rustam 2 minut hesap turdu arkadan faydalan algan jokuz. Akırın. Aldın. Tamam. Julup ketdi ha. Жүрүп кетти. Julup almadı. Oldu, Farhat girdi. Tığat öyle julup almadı. Haydarım. Aynen Rustam. Ana sen aytkanday 2 minut hesap aldı. Sonda da çıkan yok ha? Oşonda da çıkan yok ha? Bu jaktan bu жерде өнөктөрдүн жардамы менен жол ачылды. Жакындап жетиш керек Тайгазанга барды. Бул жерде Çıdamay kaldı okşat kayra geleyim de kaldı. En son çişleri taza var Ne geldi? Hazır mogul uçurdan faydalanıp koyun. Lazo oynap atabı İlyas. İlyas ünün ayakta жүрөт. Egerde İlyas ulak salsa $100. Amin. Kalganın arkadaşlarsa çok değil. İlyas ulak salsa $100 de var. Adına Rustam İlyas bizde bir otokşat. Önümüzde yetkilip elinde var. Biraz Yetkilip gel. Arka bu Askat.
Askat oynadı adat. Emin özün Askat'ta janatan beri esal bulak Out değil. be. Ha, Tureme zamana dedi. Beş oyuncu. Askat yaxşı esenden kızıktığı bir oyunu göreldi attı. 2 minutken değil. Ulan birden mutlu oyuncular esala verir. Nilo o'tadi. Жер тайгак болот. Сүрүлүп атат. Ha, oşandık. 10. minuta. İlyas, ulak taygazanға salsan almaz. Rustam, Sağadağı dostlarım geldi, ağalarım geldi, görmanlar. Bankeleri geldi. Aziz Mehmet Töre geldi. Yerge 2000 so'm olib kelib tashlab ketdi. Banke deb, Banke. Bandarga qo'lda qo'yib deb aytadi, rahmat shu bandarga bermang. Salsalar deydi. Salmasa dag'i. Bu salsanat deydi. İlyas, menga almazdan $100. Aziz bilen Töre geldi sizlerge. Rustam'la 2000 so'm. Ulaqtı, Kuantay, işen içüsüne sen oldun da orada candırak diyor Rustam bilen gibi. İlyas, ha degende İlyas. Böyle. Lazım uzaktı aldı gende. Uzaktı aldı. Ooo, yeni olurken bizim yaptı. Kuantay. $100. Canında duruyor. İlyas jeteyin dedi. İlyas var bir toçkaga tursa Kuantay o'sha yerga gelse. Askat girer bunu koşun. Şimdi Askat da oyuna bastı. Üçöyle oynayotgan yemek içinde şunlardan yok. Farkat bu. Oşantık canına barada Janda paratkan İlyas eken Kuantay yaxşılap bolбойт. Эми карасын. Эмне болот экен? Берем жүрөт ал жерде, берем. Esep 6-0 mı? 6-0. İlyas Murat'ın canına varganı. Eni kurulgan turat İlyas. $100 canında turat Kuantay. Oşan ırgıtıp diyor. $100 karşıkan. Katı oyun bana taygazan geldi. İyi jertte okşaytan biliyorsun. Alıstan görünmeye teknesin. Bırak olsa İlyas'ın ile kolunda sesini atatmağa. Çelek var İlyas yani, çelek. kalmadı. Kuyruğuna tutsa da olsa bunu. Albatta İlyas'ın özünün rolü çok bol oldu ayakta. Akça demez ki ayakta önöktörünü aldı başkalarıyla bol bağlan desin. Oyundu. Atandaşlar giyiş gerek bolçu kanışlar. Oşun için bana ulak tutulur bir yerde. Deniz özünden. Ulak geldi. Kayradan Kuantay'a böyle 2 sekund direkt koşun öldürdün elinden geçin. Hiç kimde alıp olsun. Rustam'ga 2 so'm var. Rustam'ga Aziz bilen Töre geldi. Az oldu. Yaxşı. İyi. Bir jagынан ortasından girip atat burası. Yok, almashtirish kerak bo'lib qoldi, Farhatda charchadi. 13-14 minutda sayaqda qoladi. Belek çık. Çarşadın. Yerga tushkulachi ballar mana. Shunday. Tribuna жаққа chiqsalar, yer qurg'ab qoldi ғой deb. Tribunadan beri ko'rinib qoldi. Turib tursalar, o'tirmasalar da tribuna жаққа. Taş da var. Xudoy buyursa bir zaman bo'lib bizda da chimiqib tek qana Ko'kbörning o'yin talasi bo'lib
amfiteatrlar olup koptu da üstüne karap durabız da. Yana futbolduk polyolar var mı Avrupa'da ya şunlar. Hiç kanday Büyükbayınlar başka degenler yok. Bizde de oşunday yeteriz Kuday görürse. Hazırınca onday taykazanı var. İpadronlarda oynatağız. Kulakta oyna Puman'la. Puman degen James. bu futbolist bolgan uçurdan Barcelona'nın devam ettirenleri. 92. yılı Çempiyonlukta finalda gol vergisi Barcelona'dan Kubok'tan Puman degenleri. Kettigimizin gayretin Canus. Yaxshilar mashhur bo'lganlarda yo'q. Ular bo'lsa, ishlayotgan uchun bo'lyapti. Shu bilan o'ynasak yaxshi bo'ladi. Albatta tajriba to'playdi. Tamas bilan o'ynasak tajriba to'playdi. Yo'ldosh komandasidan bugun Rustam qaramasa jilib qo'yib. Rustam atayin qaramay aytadi. Qandaylar Rustam bilmaydi. Yuldu Asol. qaytdi. Yuvanyanın qatı. 17. minutda bitirdi. İşte komanda toplarında var diye gadi şekilde çalışıyor. Bizde şu yol aslında Kontayda. bas. Yaşlılar ki iyi orta var. Sana gelmiyor. Sarmaş. Şey. Rustamga Janadar Almas Mirzadan İlyasqa $100 Kulak salsa beren de atkan endi bunday berip qoldi. Salmasa da berip Karachi. Azim bir. Çıtay kazanma. 40 sekund kaldı. İyi Azim. Akıllı sekundalarda esetti. İçine özbörtük, altı bir olursa, altı bileşeninde. Var salıver yine. Alır. $100 ben Azim'e veriyor. Kalkma yanındağı. Kaçırgın. Yavaş tek böyle. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Tilek. Yine vakit kutu kaldı. Hala yok Tilek. Jackson'da bas. Soygan. Iyesi var. Suriyalarına var. Apartörsün. Rahmat. Seyitbek. Oyun qanday oldu? Oyun yaxshi oldu. Nesi? Ya. Nesi? Qanday bo'ldi? Mayli oyun oldu. Жерден аяқ болып бары саға ойла чағып жүрген ұқсайды ерінің қашқаны. Қорқып. Sen Чүй облысына капитан болып қалдың. Капитандықтың міндетін жүгүү қандай болды? Орда. Балдарды, аттарды саяп керес бар айтқан. Балдар менен. Ал бер баланы қиын тауыш өтті қиын да. Үстіне біз көп жағынан чоғып алдық. Командада Элеман жоқ оқасы не болды? Элеман өзі кішіне қызықтап қалды. Қызықтап. Яқтала? Ақыр күнге чейін күтіп кетшкен. Элеман состав толчу.
жанакы Кайынга? чүй элеманды кошпой коюптур деген да сөздөр болот. Жок, биз элеманды акыркы күнгө чейин жаяктан берген. Ортодон чыккан жарбы? Анан өзү кырсыктап жакшы болуп калабы, жакшы болбой койду. Аты да даяр болчу. Аты да даяр болчу баары. Алда чүй талас оюнунда эмне күтүп атасың? Чүй талас? Ой, бош талас. Азыр эми муну отуруп эле көрүш керек. Башка эчтеке айта албайбыз. Демек, болбойт. Чоң рахмат.